Bon dia cordial na tur presente, sigur mi colega Bikker, awe mainta, pero tambe presencia di e seguronan, tres seguro cu a dicidi di bini hunto pa cera cabes y asina hunto cu Gobierno di Aruba pa introduci locual awe ta bira un comprobante digital pa ora nos ta haci uso di e auto aki na Aruba, riba caretera. Nos tur sa semper ta asina cu ora di bay busca nos plachi di number, bo mester tin un comprobante di locual ta seguro pa asina ora enanan bo por ricibi bo plachi, pa asina bo por ta legalmente riba caminda na nos pais. Pero nos sa tambe cu nos ta sigui como pais, nos ta sigui bay dilanti, nos tin tambe parti di e-governance, caminda cu nos ta bay mas den e parti di digitalisacion, pero hunto cu esaki tambe nos tin un masterplan pa nos por reviva, recupera, reactiva economia di pais Aruba y den e aña aki 2021 ta e aña pa nos bay pa recuperacion di locual ta bira economia di pais Aruba. Y den esaki tin hopi movecionnan cu a cuminsa caba aña pasa y cu aña aki ta mira luz di dia y esaki tambe ta un di e proyectonan di cual mi kier gradici tur esnan cu ta awe akinan presente, sigur pa locual ta e tres companianan cu ta Citizens, Ennia y tambe no, Garden, sorry, cu awe hunto cu e compania Insight ta haci posibel pa asina e proyecto piloto aki bira un realidad. Caminda cu nos ta bay over na laga papel y nos ta bay e horanan den e parti digital caminda cu nos por mustra na tur autoridad cu nos a cumpli cu nos deber di paga locual ta bira nos belasting pa asina nos por ta tambe riba caminda. Pasobra esey ta e idea di tur e parti akinan, pa asina agilisa tur e proceso aki pero tambe digitalisa e proceso akinan. Y p'esey ta importante awe pa nos scucha con tur esaki ta bay ta hinca den otro, gradiciendo tambe nos Minister di Husticia, cu bou di dje tambe sigur pa locual ta cuerpo policial, pero tambe caminda cu Openbaar Ministerie tambe ta esun cu ta bay acepta locual ta bira e identificacion aki, ban pone kinan e comprobante aki digital. Di mi parti sigur mi ta gradici Departamento di Impuesto pasobra ta nan ta esunnan cu ta traha cu e parti akinan cu tambe ta bay forma ta trahando caba riba tur locual ta e parti di digitalisacion di e proceso fiscal aki na Aruba y cada bes ta bini mas avance cu ta yuda no solamente e comunidad en general pero tambe comercio en especial. Y esaki tambe ta un di locual ta den e plannan cu nos tin den e masterplan pa nos por reactiva economia di pais Aruba. Esaki ta un bunita proyecto tambe cu ta pas den esaki cu ta yuda tambe pa por elimina red tape y pa por haci e procesonan economiconan tambe mas facil na nos pais. Pero sin mucho dar, mi tabata kier a gradici cada un di boso pa e bunita proyecto piloto akinan, gradici tur e departamentonan cu hunto ta cera cabes pa asina nos por haci esaki posibel y desea boso tambe hopi forsa, hopi exito, na e publico en general tambe laga nos tene bon cuenta di e avance akinan, pues esaki ta pa yuda nos tambe den nos bida cotidiano, pasobra nos tur sa poco poco nos ta bay kita di e parti caminda cu tin rijnan largo pa busca plachi di number, poco poco nos ta sigui bay den tur e avancenan te cu nos ta yega un dia berdad cu ta un number di plachi bo ta haya y tur e proceso tras di dje ta bay e orinanan digital. Keme nos ta trahando pa e parti kinan y awe sigur cu locual ta bira e comprobante digital aki nos ta un stap grandi den e bon direccion pa agilisa tur e procesonan akinan na bienestar di pais Aruba, bienestar di nos tur cu ta habita akinan. Hopi danki y hopi exito.